Tiimu ya Namugongo Secondary and Vocational eya Volleyball hamwe n'eya Rins ey'omupiira gw'ebigyere zayongyera kworeka amaani omu mizaano egi bwanyima y'okutsya emizaano eshatu ekurataine zirikusinga. Eriizooba Namugongo abari ba champiyoni ba Uganda aboojo basinga Kijumerere eya Tanzania goolo ishatu ahari ziro okuhamya omwanya gwabo omu semi finals kwonka St Jerome Yaasingwa Korea eya Tanzania 3-2 reero Bukedea Comprehensive ey'abaishiki baasingwa Mwitoti eya Kenya 3-2 kandi yo Seruma abaishiki baasingwa Indangaburenzi eya Rwanda 3-2 n'obu bakiine emigisha y'okurabaho. Omu basketball, St Mary's Kitende abaine ekikopo ekya Uganda baasinga Kayatiwi eya Kenya 83 ahari 54 kandi omu boojo Amus College yaasinga Friends School Kamusinga eya Kenya 79 ahari 77 kandi St Michi High School Sonde nayo yaasinga kandi ezi zaatangaza emigisha yaazo y'okusingura ekikopo eki. Omu Netball, Kitende na St Noah hamwe na Hamdan nizo zirabireho kuza omu semi finals bwanyima y'okukora kurungi omu mizaano y'eriizooba. Omu Football ey'abaishiki, Amus College yasinga Alliance eya Tanzania ibiri ahari busha okutangaza emigisha yaayo eya semi finals kandi Rains baine ekikopo Baasinga Fountain Gate ya Tanzania okurabaho kuza omu semi finals reero Bon Consil eriizooba tiyazaana neija kuzaana eizooba erya nyenkyakare. Nebaza omutonzi olwa win gyeyatuwadde eggulo. Leero tetubaddeyo na game kiyambye ttiimu okwetegeka okubeera nti ewummudde nti okubeera nti we can plan for tomorrow okubeera nti tufuna win. Ekitiibwa kya Mukama Katonda mu basketball mu bawala tetuwangudde geemu zaffe esatu zonna tuza kutuzayo geemu bbiri mu bibinja nobwojja mu balenzi bawangudde geemu zaabwe 3 on 3 mu volleyball tuli mu kukola bulungi. Emizaano munaana basinga emizaano etaano by yesterday reero hati eizooba erindi erirakurataho batandike orwakataano twasinga emizaano etaano ahari munaana. Ruhanga ahabw'embabazi atuheereza kutunga wins ishatu omu competition yaitu eyakabiri omuri FEASSSA kwonka Omuri itwe nitumanya ngu nituza twizire kutwara ekikopo. Omu kwirukanga kwetoroora ebyaro, Cross Country, Kenya yasingura emidaari yoona eya gold omu boojo n'abaishiki reero aha rurengo orwa primary na secondary kandi omu handball tiimu za Uganda zikiine omurimo muhango okuraba aha za Kenya.